Со Ицлаев Ӏабдулла, вай стаг Ӏаш вехаш ву, 82 шо ду сан. И адамийн куц кхетта дуй, и цуьнан ша адамо шен дегӀана, сина дола дара, деза лерина ду нохчий даима. Шен дегӀ цӀена леладар, куьцехь лелийтар, товш хилар, хӀинца со санна, делха тӀе ца дилийтар шена. Да. Уггар оьздачех оьзда лерина хӀуманаш ду уьш, тӀаккха хьалаьцча шен гӀо дукха хьалацалуш хила безаш хилла. Лаьцча пхьарс лацалуш хила безаш хилла, оха пхьарсал шозза юткъа хила езаш хилла, хӀара меттиг, хӀара меже иштта хьалаьцча. О, да, барамаш хилла, оха пхьарсал шозза кхин том йоцуш гӀорта хила езаш хилла. Иза куц кхетта долуш волу стаг вуй, цуьнан симметрия, иза пропорция. Пропорционально. ХӀа, пропорция тела. ХӀара меттиг хӀокхул хӀара пхьарса шозза шуьйра. Пхьарсала гӀорта шозза шуьйра, гӀортал шозза шуьйра гӀо ду. Юха хӀинца и чо и кхидолчун и се деха хилар дара, и гойла цӀохь, хилла тӀейолуш гӀовтал кхидерг, охьайолуш. ГӀо дукъал охьайолуш, еха охьайолуш. ГӀо дукъа готта лахьа, и лаха юй, бехке йолу дела, кхидерг долу дела. И дӀаӀегӀа езаш ца хилла. И хьулйойтуш хилла, боьршаге, зудчуьнга, шинга, тӀаккха цуьнан размер шига, хӀара гӀо дукъа шен оьзда ша гена шен син. Шен гена дола долуш ша оьзда стаг ву аьлла гайтар ду цунна. Обязательно. Вот. ТӀаккха иштта, эхье хӀинца лерина долу хӀума дуй, къоман юкъахь. Эхье лерина долу хӀума хьулдеш, дика лерина дерг Ӏорадохуш, гойтуш. И лелош кхетта. Коьртахь тӀаккха хӀума лелаяра, хӀинца стага ша-шен хадош болу мах буй. Оцуьнга хьаьжжина лоруш хилла цо коьрта туьллуш, цунна атта хеташ хилла шен коьрта хьукъ хуьлуча мегар ю-кх шена аьлла хилла. ТӀаккха и стага, тӀаккха шен ша-шен сий кӀезиг беш ву иза. Ода лаха хета цунна ша ойла кхоллуш хилла мах. И цундела, и куй лекха лелабар, и куй леррина лелабар цу тӀера хьан ду боху тӀаккха. Хьуна хьан стаг и вуьйр мел и куц кхетта долуш велахь, масала, корта Ӏуьйр велахь. Я цхьа ледара хӀума коьрта тӀе вазина воьдуш велахь тӀаккха, а шен коьрта да воцуш санна. А шен и куц хьарам долуш стаг. ТӀаккха и ког тӀаккха хӀинца тӀамарш лестаре воьдучу хенахь, дарий? ТӀамар лестаре, да, когаш текхабаре. Когаш текхабаре. Когаш текхабар Ӏовдалора. Магани, магин дац и хӀума иштта. И когаш текхабаре, цо ма бара Ӏовдал олуш дара. Когаш текхабар. Шен ког хьала а хьекъал дац стагехь боху. Дуй ша, эй, дӀабаккха беза аьлла, шен баккхийла бу аьлла, хьекъал дац. Иштта хӀуманаш дукха дара иштта, дийца ца валахь.